Style Collection, etu Acacia Hotel niche te first etu ground floor te ase. Ahibi apni khan bi, reasonable ase, aru bhal para kuribo pare ase. Moi last time te common public platform te ania laga parlor ase. To once again, jodi khan ahi thakibi. Aru koa nisina, ise apni mon maintain kurle mon bhal thakibo. Apni face maintain kurle apni la face bhal thakibo. Apni chuli maintain kurle apni la chuli bhal thakibo. Na, apni physical maintain kuri thakile physical bhal thakibo. Likewise, moi bi. Na, apni hair oil. Tala chuli tu blow dry kurise koile oil bishi dunga hola hola hai, oil bishi hoise. Oil na dalibo lage. Oil bishi hoise, bhari hoise na. Aro shampoo khan na, shampoo bishi use kuri bhal. Je shampoo kuri kena enika thaka tu sabole bhal hoise to na. To hair oil cholale chapta hoise to na. Aji laga friends, etia ase, apni para banai dise. Hello, friends. Etia ahi ase, ami la chapta ahi ase, tai para banai dise, tai din para, okay, tai din para na. Etu shuru hoise. Thik ase to. Etu ke. Aru iman phurti ase yate de. Aru etia tu kenika lagise? Brother, ki kenika ase yo? Bishi bhal ase. Kenika ase na? To moi koi jana na, moi laga fan kiman jon moi laga vlog te ase. To chuli trim kuribole khushi na. Etia olop back kuri dibi to, please. Olop back kuri dibi to, back, back, olop back kuri dibi to. To Style Connection na. Style Connection de ahi ase de. To apni khan bi ahibi yate na, bishi bhal ase. Etu koa nisina etu bhitor te tu na, culture khan bi pai. Aru hotel yate bohile bi parking facilities available. Aru kiba kibi eta khan ahile bi customers khan laga bi available. Ekdum shopping kuribole ki ki dukan thaka khan te bi na parking available ase aru moi kuribole ase de. Etia ahi thakibi apni khan bi na. Time to time to log kuribo. Sabi. Moi laga platform te video release kura tu na, etu khan yate ase koa. Aru koa nisina sob platform te anibo napare etu na. Etu ani di ase moi laga vlog te. Alag alag design, kapra design laga bi suit suit hisab te mala khan bi bunai kena thake na. Facility ekta ase. Tu moi platform te tu etu khan sob anibo napare tu na moi laga vlog tu. Tu moi laga vlog te ani di ase. Ahibi, moi laga vlog te kiman jon ase, time to time moi ke yate log pabo de. Etia tu yate ami la parlor nisina kori thakibo. Etia moi la chuli katibole laga olop apni khan ke dekhabo de. Next laga vlog te ahibo bhai, YouTube te ahibo. Short video kori dibo. Aji laga bi ahibo, etu tu platform te nahibo, etu tu moi la private channel te na. Next laga vlog. Aji laga etu video juntu banai ase, etu aji ahi jabo. Hoile bi etu next laga vlog te sabo lagibo. Next laga. Hoi, hoi, next laga vlog. Acha, acha, etu. Hoi, hoi. Next, hoi, hoi. Next laga vlog etu. Etia aji ahibo. Ami duijon bi ahibo, tai aji sabo de. Tai aji sabo. Shampoo kurile bhal hobo na? Specially kise kina koa hoi. Tel sel laga. Etia ghor te duijon tinjon para video shoot kori thaki kena, interview loi thaki kena. Deri hoise to. Hair bi shampoo kuri na. Shampoo first kuri na. Acha. Oil dali kena ase. Shirt khulibo? Na, shirt na khulile hobo. Shirt khuli dibo hoi jabo. Ini na free style. Aji moi la body pura dikhabole ase to. Aiya. Okay. I'm going to show you my body today. To, sai thakibi de. Moi laga kiba bi sabole mon jai apni khan na. Moi library movie sabole mon ja manu khan moi la vlog te ase na. To dhulabo. Acha, next step. Yate pra dhulai lo na. So, etia ase. This is how. Manu khan kot kot hoile bi selfie lobole ulai jai na. Etu para ekdum tel sel lagai kena ulaise toh moi. Apni khan oil, hair gel, etu khan nalagabi. Welcoming to parlor. Bhal para dhulai kena fresh ahibi. Amin chana oil soil ki ki lagai kena ahibi. Nalagabi. Etu tu brother ho ki ase? Moi sir laga, ki kobo, matha dhulai dia ase moi. Oil bishi, oil bishi. Etu oil bishi lagai kena ahise, etu para sticky sticky ase, chuli control heri nohobo, dhulai dia ase. Tate bi dekhai dibi, olop etu dhulai thaka time te, common public platform laga channel acting dekhai ase. Ahibi, ite moi laga kam bi lobi. Ami khan la customer khan na, mane, kon ahise continuous ahe de. Finally mota maiki, mota maiki na continuous ahe. Ebar ahi kene na chale. Aru yate aha khan tu bishi bhal olaise. Cha coffee bi na, ami khan tu Thank you. Free price lage to. Bhal to bhal ase. Moikhan bi ebi sai ase. Nepali, Bangali khan bi na, morom kuri kene lobi kuro niki moi nijor manu, Naga manu na. Yo. Bahar te ja time te manu khan ke, moikhan ke hisab kuri na. Etu khan na, ami laga staff family khan sob ke sikai dise. Mota khan, okay, yate kam kuri le, takhan toh bacha bhal kena ase na. Black upor te black marise. Black upor te black marise. Moi tai la etu suku laga kiba kora time te ekbar katise. Eta aji bi moi la chuli kata time te tala koribo. Ek logote jabo, ek logote kore. To apuni bi eyebrow phelabi. Biswas koribo apni khan, olop rest kora time te cha khai ase de, pura cha khai na aru kori lobo. Chuli bi olop bhija ase na. Eneka ase chuli. Moi la chuli kala ase na moi kala ase? Ha? Bishi manu aji video loi jaise de, alag alag video te moi olabo. Etu para moi face change kuribole aji parlor te aise. Sami vlog aru ki ki khan para moi la bishi duita tinta video shoot kuri jaise. Etu para aji appearance change kuri ase de, sob public khan karne ase. Husband, wife ahibo pare. Ede to one family jana aise, husband, wife, maiki, maiki phane kuribo, mota bi mota phane kuribo. Chuli bukha manu ekla parlor te ahibo lage kotha nohoi. Parlor is different that way. Without mic video bona ase de, sabi, etu bi apun. Husband wife tu bishi ahe, moikhan logote. Bura buri khan bi na. Ama khan ye, baba khan ye. Bukhi kine bi ahe. Family parlor ase. Oh, moi pala sai thakise to. Are, moi chuli te focus nohoi kena camera te. Chokra toh upor chuli bole jaise. Camera na. Ball khelibo koina tai jaise, tournament te. Aru ketia ahibo ki jane. Chuli bukhi kena na, ami toh lamba kurina kati kena ghor te rakhi ase. Hoi, kapur para bandi kena first part toh katise. Etu bar toh hair oil olop rest kuribi. Ena serum na. Serum lagabi. Toh silky hobo, aru etia toh chuli khuli kena na. Olop Aerosmith type na. Aru next time etu ke bi olop short kuribi hobo, Bon Jovi khan nishina. Income, income na hoine income utu. Age wala income tu. Itu khan la time de na. Ami nalage de. Sika kun hi kam kore, itu khan select kore. Hoile bi, aru kun hi preparation thik hoi, itu khan hi select. Ajikali tu na, itu industry tu na ki hola time te biya kuri dise no. Ami Chi zu do se mo na ne ri comment zo zu chi so mo ni mo lu lu mo. Chi se de, ta chi se de. Pe pe a ba shi comment chi zu lo. Ni ma ko ka so. Kuli ho piche de kuli ho shu ho. Activity changes aha tu bhal ase. Aru ene dhamali ase, ni dhamali koribo na. Moi to jowan time te chuli kata thakise, bura howa piche te moi chuli lamba hoise. Jowan time te iman bukha nai to moi. Jowan time te na. Hairstyle change hoise etia tai. Kenika lagise? Change kuri dia ase de. Abi friend khan na contact kuribi, moi bi mahina te ekbar, ekbar tu jai, once in a month tu jai, parlor te tu hodai na jao hoilebi. Enika moi bahar te thaka time te flag lagile bi moi bahar te vlogging time te moi logote lobo pare na. Kunba tu phone kuri ase tu, apuni ketia town te ahibo, ketia ahibo, moi flag thaki dibo karne ekla tu ahibo na pare, hoilebi moi laga enika normal time te, enika vlogging time te ahise koile tu flag issue kuri dibo na. Police para ki ki koile bi eku nohoi. Moi nation laga flag issue kura karne tu eku nohoi. Ahi kena lobo pare de. Hoile moi la free time te na, aru moi la busy time te, "Sir, kot ase flag dibi?" koile tu ani kena dibo na paribo. Farmer aunty, acha, acha, Etu khan bishi hoi ase na. Etu khan olop kuribo. Black ase na dekhibo, hoilebi choile tu apni khan sob gom pabo. Etu olop kuribo etu khan bi na. Black ase koine complain na kuribi. Aru black ase koi kena complain na kuribi. Kitia bi change kuribo na paribo. Isor banai dise. Black ase koi kena. Black manu bi na sundor thake. Boga manu bi na. To moi grease cut kurise, aji aunty to boys cut na. Hoi, hoi. Toi jun ulta hobo. Hoi. Tai bi iman bhal para cutting kurise, tai laga bi. Ami to boys cut. Iho vacuum na lobo chira. Hello, apni aji photo mon kuri ase to? Apni kuri saise na kine ase? Moi na, rati hole, moi etia busy thakise. Hello. Etu maiki khan na. Are moi bi 43 hoise to. Hoi to. To apni tu enika nahoi nishina. Piche te dari khan katibo paribo ta olop kiba hoile na. Shave kuribo paribo. Etu khan tu nakate na, pare na. Ashi keratin she je pucha ba mo ki tha bisi misi. Shi shi. Thik hai. Facial na ki? Apni la do. Oya. Bas. Hoi, hoi, thik ase. Moi Change hoise na nai? Change hoise. Hoi to, hoi to. First class. First class na? Yes. Brother hoi ki brat? Ekta auntie katise aru koa koise, both male female ite tu. Both male female ase de, pare. Etu bishi bhal lage. Glass ki light ni. Kya kharab se. Khai dia ase de apni khan ke. To, ite Style Connection, etu Acacia Hotel niche te first etu ground floor te ase. Ahibi apni khan bi reasonable ase, aru bhal para kuribo pare ase. Moi last time te common public platform te ania laga parlor ase. To once again, jodi khan ahi thakibi. Aru koa nishina, you see, apni mon maintain kurle mon bhal thakibo. Apni face maintain kurle apni la face bhal thakibo. Apni chuli maintain kurle apni la chuli bhal thakibo. Na, apni physical maintain kuri thakile physical bhal thakibo. Likewise, moi bi hodai media te ulai tu na, aru ki ki te manu selfie loi thake etu para. It's compel me na, jabole parlor te ekbar tu chuli banabo, ekbar tu face tu banabo koi kena ahi jaise moi tu. Koa nishina, it's not about the celebrities. It's not about that I enjoy it. Hoile manu ke, ami etia ki koise etu mon te rakhibi. Etu main purpose ase. Aru next time, face te ki ki lagaise, etu karne etu etu laga, etu etu laga, etu etu laga, aru etu profit etu etu bhal ase, etu etu kisim kisim use kura ase koi kena next video te ani dibo de. To manu kuribo last time moi tik tak lagai kena touch kuri kena dekhabo na. Okay, this is Max Naga Vlog. Okay, please, ek second aru. Tui sir, apni ajikali na hair oil olop komti khabi aru hair olop na, apni hair oil tala chuli tu blow dry kurise koile oil bishi dunga ola ola hai, oil bishi hoise. Oil na dalibo lage de. Oil bishi hoise, bhari hoise na. Aru shampoo khan na, shampoo bishi use kori bhal hai. Je olop enika thaka tu sabole bhal hoise to na. To hair oil cholale chapta hoi jai to na. Aji laga friends, etia ase. Apni para banai dise. Hello, friends. Etia ahi ase. Ami la chapta ahi ase. Tai para banai dise de, tai jun para, okay, tai jun para na. Etu shuru hoise. Thik ase to. Etu be. Aru iman phurti ase yate de. Aru etia tu kenika lagise? Brother, ki kenika ase yo? Oi, bishi bhal ase. Kenika ase na? Thik ase. So, koa nishina, etu last important kotha ase. Apni khan logot ekbar koi di ase ki, etu Max Naga Vlog, moi parlor te ahi kene kile iman dialogue mari ase ko boli moi ekbar apni khan ke koi ase. Apni hat care kurle apni la hat bhal thakibo. Apni mon care kurle apni la mon bhal thakibo. Likewise, apni physical care kurle apni la physical bhal thakibo. Etu nishina apni skin care kurle apni la face bhal thakibo. Apni chuli care kurle apni la chuli bhal thakibo. Bishi manu apni tu ki cream cholai etu bi hudise, apni kot te kun la parlor te jai, apni la chuli kinika style te palai koise. To moi free, Style Connection te aro Hotel Acacia ground floor te thaka te ahi kena etu khan chuli banai thaki. Apni khan bi ahibi aru moi la design cutting kuri kena bohibi na. Kenika lage? See, age te rakhile bi enekai ase na. Piche te bi sabi. Olop zak zak. Olop rough na na. To enekai koribo. To okay. Thanks. Shooting sai mo. Thanks de. Next video te log kuribo koa nishina. Ki ki lagaise, ki ki hoi ase, etu last te. Etu khan bi next video te ani dibo. Aru ki ki cream use kurise, etu use kuri dibo. To, hello friends, nohole bye. Phone chimanu lo.